40 rezon kifer nou pa swiv bann liv hadis fabrike. Se enn dokiman inportan ki mo pe prepare pou bann ki pe resers laverite. Ena tro boukou rezon, ena par santenn rezon kifer nou pa kapav swiv bann liv hadis fabrike. Bann liv ki anverite, bann liv pli danzere ki ena lor sirfas later. Ba, se akoz sa bann liv la mem ki azordi finn kre de kalite lanpir, finn kre enn lanpir bann lafami Saoud dan Larabi Saoudit e finn kre bann pov inosan dan Palestinn ki pe bizin sibir tou sa bann konsekans la. Se pou sa ki mo finn fer enn devwar, mo finn met enn bann rezon. An bref, mo finn travay sa, mo finn travay li pou ki zot kapav ouver zot lizie, ouver zot lespri, zot koumans resers laverite. Li enn devwar lor zot, pou zot fer zot resers, pa zis atann ki va dire nou bizin met kouyer par kouyer dan zot labous. Zot bizin fer zot zefor reserse. Nou finn dir zot ki sa liv la, se bann liv ki pli danzere ki ena lor sirfas later, ki zot pa pe trouve, me nou pe expoz ladan 40 rezon kifer nou, nou pa swiv bann liv hadis fabrike. Nimero 1, parski dan Koran pena okenn plas ki dir nou bizin swiv bann liv hadis fabrike. Mem pa enn verse ki dir nou swiv enn lot liv apar liv Allah, bann liv ki apel hadis. Nimero 2, parski ati'u ar-Rasoul ve dir obeir lemesaze, me pa ve dir swiv bann liv hadis fabrike 200 an apre so depar. E zot pa pou kapav prouve ki swiv bann liv hadis fabrike 200 an apre le depar di dernie profet, savedir ou pe obeir leprofet. Ki kalite fos zistifikasion sa? Nimero 3, parski kan dinn Allah ti konplet epok di dernie profet, pa ti ena okenn liv hadis fabrike ki ti ekrir. Nimero 4, parski se pa Allah ou profet Muhammad ki finn donn lord pou ekrir ou swiv sa bann liv hadis fabrike la. Nimero 5, parski dan Koran kondann divizion, e dan bann liv hadis fabrike donn benediksion bann divizion. Nimero 6, parski bann liv hadis fabrike pa kapav explik Koran. Nimero 7, parski bann liv hadis fabrike falsifie komannman Allah dan Koran. Mo donn zot bann prev tro kler. Nimero 8, parski tou bann ki swiv bann liv hadis fabrike bizin ena enn zinn demon lor zot, dapre Sahih Muslim, hadis nimero 2814. Nimero 9, parski bann ki swiv bann liv hadis fabrike vinn bann sek kouma Sunnat, Tabligh, Tawhid, Salafi, Shia, Ahmadiyya, et cetera, et cetera. Sakenn zot swazir zot hadis pou zistifie zot sek. Nimero 10, parski bann liv hadis fabrike pa kapav mem explik le premie ayat, verse tou sapit dan Koran. Nimero 11, parski bann liv hadis fabrike se bann liv ki ranpli avek mansonz kont Allah. Tro boukou prev kler ena. Nimero 12, parski bann liv hadis fabrike se bann liv ki ranpli avek mansonz kont leprofet Muhammad. Par exanp, li ti marye avek zanfan 6 an, li pa ti konn lir, pa ti konn ekrir, et cetera. Nimero 13, parski se bann liv hadis fabrike mem ki fer sertin dimoun vinn bann extremis. Nimero 14, parski se bann liv hadis fabrike mem ki fer sertin dimoun azir kouma teroris, met bom lor zot mem, apre al eklat madam, zanfan tou. Nimero 15, parski bann liv hadis fabrike ena tro boukou mansonz non siantifik. Nimero 16, parski profet Muhammad limem li inosan ki bann dimoun finn fabrik bann liv lor so nom, pa dan so prezans e so konfirmasion. Nimero 17, parski zot argiman fos biye, se enn argiman eskro. Zot dir pa akoz ena fos biye nou aret servi kas. Alor ki enn dimoun vinn avek enn valiz 100 biye 1000 roupi, seki tou le vre, 100 vre biye, e enn lot vinn avek enn valiz 100 biye 1000 roupi e ladan 50 vre biye, e 50 fos biye, premie la nou apel li onet e deziem la apel li enn eskro? Nimero 18, parski dan Koran plizier plas dir nou amenn iman, lafwa lor bann rasoul, bann mesaze, alor ki bann kouma Bukhari, Tirmizi, et cetera, zot pa trouv parmi bann rasoul. Alor kifer nou bizin amenn iman lor bann inposter? Nimero 19, parski bann liv hadis fabrike amenn pli boukou ditor ki lebien. Nimero 20, parski se bann liv hadis fabrike ki fer sertin islamis gagn degou pou enn animal, lesien, alor ki dan Koran mem e lasians prouve ki lesien kapav vinn enn animal fidel de lom. Nimero 21, parski tou lemal ki ou trouve dan sertin islamis vinn depi bann liv hadis fabrike. Nimero 22, parski se bann liv hadis fabrike lamem ki fer sertin mizilman vinn bien, bien move dimoun. Nimero 23, parski tou bann ki pe fer biznes lor nom Allah bizin servi liv hadis fabrike mem pou zot zistifie zot biznes. Nimero 24, zot amenn bann kontradiksion dan Labib pou dir pa kapav swiv Labib. Me kan amenn plis kontradiksion dan bann liv hadis fabrike, zot amenn tou kalite pretex pou zistifie zot idol. Nimero 25, parski osi lontan ki zot pou swiv bann liv hadis fabrike, zot pou kontigne gagn dezoner partou dan lemond. Nimero 26, parski kan zot swiv bann liv hadis fabrike, se zot pe challenge Allah ki dan Koran dir zot amenn enn hadis parey koumsa. Chek referans dan Koran, sapit 52, verse 34. Vwala, verse la la. "فليأتوا بحديث مثله إن كانوا صادقين." Amenn enn hadis, hadis, get lemo hadis, parey koumsa, parey kouma sa Koran la, si vremem zot veridik. Bann la vini challenge Allah, zot amenn boukou hadis. Nimero 27, parski dan Koran ena bann vre gerizon, kouma bwar dimiel, alor ki dan bann liv hadis fabrike ena bann fos gerizon, kouma bwar irinn samo. Al demann bann la mem referans la, e si zot kasiet, mo donn zot li klerman. Nimero 28, parski 90% bann kritik ki ena konsernan bann sek islamik, se bann kritik ki trouv deza dan zot bann liv hadis fabrike. Zame zot kondann foste zot bann idol, me zot rod touy tou dimoun ki dir zot seki deza ena dan zot bann liv hadis fabrike. Nimero 29, parski si zot pou kontigne swiv bann liv hadis fabrike, zame zot pou kapav inir e fer lape ant zot mem. Nimero 30, parski bann liv hadis fabrike pa kapav mem explik lemo swalat ki ve dir. Me bann Saoudien finn model enn namaz kot zot vinn bann peroke ki zis repet mem mem kiksoz. Nimero 31, parski dan Koran plizier plas dir nou, Koran tre kler, zis bann ki priye hadis ki koz manti e dir nou Koran pa kler, se bann liv hadis fabrike ki kler. Nimero 32, parski dan Koran plizier plas pe dir nou, Koran fasil pou konpran, zis bann ki priye hadis ki koz manti e dir Koran pa fasil pou konpran, me se bann liv hadis fabrike ki fasil pou konpran. Nimero 33, parski Koran nou kone kot li koumanse e kot li fini. Me bann liv hadis fabrike pa kone kot zot koumanse e kot zot fini, e zot pe res invante mem. Nimero 34, parski Koran tou sapit koumans par Bismi Allah, Ar-Rahman, Ar-Rahim, pou prouve ki sa sorti kot Allah. Me bann liv hadis fabrike kouma Bukhari, ni liv la mem, ni okenn sapit pa koumans par Bismi Allah, Ar-Rahman, Ar-Rahim. E sa prouve ki li pa sorti depi kot Allah, me plito enn pir fabrikasion. Nimero 35. Zot mem zot dir hadis se sunna, e sunna pa obligasion. Apre zot mem zot vini, zot dir selwi ki pa swiv hadis, ki pa bann obligasion bizin touye, ki kalite konsepsion zot pe amene avek dimoun? Nimero 36. Parski dan Koran dir ki Profet Muhammad ti konn tre bien lir e ekrir. Bann liv hadis fabrike dir ki Profet Muhammad ni ti konn lir e ekrir. E bann islamis, zot prefer met zot idol, bann liv hadis fabrike, lao Koran. e ainsi zot prouve ki zot pa swiv Koran. Me se bann liv hadis fabrike ki zot swiv, akoz samem ki zot koumsa. Nimero 37. Bann ki swiv bann liv hadis fabrike, se bann ki pli indiferan avek nou bann problem dan nou sosiete. Lapovrete, ladrog. Zot pa trouve, zot fini kondann dimoun, met dimoun dan lanfer. Kan zot trouv dimoun pe koule, pe nwaye, olie zot zed, zot avoy bwe pou esey sov lavi dimoun la, zot avoy enn blok avek ou, zot dir ou koul pli bien. Vini, mo montre zot kouma. Nimero 38. Parski bann liv hadis fabrike fer zot perdi lerezonnman de lazistis konpletman. Kan Izrael touy bann Palestinien, zot dir boykot Izrael. Me kan Saoudi pe fer pli pir kont bann pov Yemeni, zot pa dir boykot Saoudi. Zot res trankil. Ki kalite ipokrit zot bann liv hadis fabrike finn fer zot vini, vinn ipokrit. Nimero 39. Parski bann ki swiv bann liv hadis fabrike, zot bizin kasiet zot lalis liv deryer zot ledo. Zot pa kapav donn ou zot lalis liv, parski ena kiksoz zot mem zot pa swiv dan sa bann liv la. Zot swiv zis seki dan zot lintere. Nimero 40. Parski bann liv hadis fabrike pa pe koz manti lor ninport kisannla. Si enn dimoun pe met enn kord lor Shakespeare ou lor ninport kisannla, si zot fer enn erer, nou kapav dir enn erer normal. Si ide la bon, nou kapav pran li, mem si li vinn ver nou dan forma orizinal ou modifie. Me bann liv hadis fabrike, se bann ki pe koz manti lor ledernie profet Muhammad, e pe koz manti inakseptab lor Allah. E li enn devwar lor tou bann dimoun sinser pou defann nom Allah e ledernie profet depi tou bann mansonz. Asim zot responsabilite. Salam, peace, pe.